Amabwsa gana khabla. Amabwsa gana o hingkha kai kobor rok kisa bario. Ang mone khaio amabwsa gana khaba khe kobor waija khana ta. Tai kaisa ang sanani muchungo je borok opti kok saka bini buma bono tal thwidrobo bakhana. Tal thwidrobo bakha khe amtwi no wngo kisa borok mwlang kwlang wng ta. Ang omtwi kheno reaction rikha. Tamni hingkha kai bini to kunu bitti kwrwi baseless borok. Je borok scholarship rimaya. Tini phungo bo college ni student rok, jara baire o B.Ed khainai rok, scholarship maya ni kok ano phone khai sao, "Sir, chwng scholarship maya," hinwi. Hikai tabuk ni uansuk nai di, je ekta tribal welfare minister, jara scholarship se bo ri maya, proti bosoro je budget rang phaio, semano 200 koti taka financial year kiphil rangkha, takle 150 koti ahai kiphil thangnani bagwi tabuk ready tongo. Je borok kunu scheme se slam maya, bo Tiprasa rokni tam kaham khainai, bo tribal welfare department rujui tongle tam wngnai chini Tiprasa ni kichu wngya. Jodi bo scheme slamwi Tiprasa rokno rang ri mankha khai, sema je 200 koti taka abo phirok thangla kamo, takle bo thang maya. Kai nini je kwbangma scheme tabukbo kwlaijak tongo, ri maya financial year pai tongkha, kwtal je budget phainai 13 tarikh no abo phai tongo. Kai sutura ang sanai muchungo ekjon phor khaiya, ekjon tribal welfare minister Tripura o manwi chini Tiprasa ni kwpal belai hamya wngkha, ang muchungno sanai. Sir, bo teisa khuk baithangno sai tongo de chwng ADC kormochari rokni chwng salary beton no kasika, kasuka bubagra ano phai request rok ma khlaika, aborok sai tongo bo sak sakno. Abo sompurno tatal kok. 128 koti taka tabukbo maya kho, chwngbo miya meeting khalaikha bubagra bai, 128 koti taka chwng maya kho, khana ba soni bubagra obono twi rwgwi kaisa press meet rinai, sara Tripura no message rinani bagwi, bobo kubui, bobo tatal, obo jottono srai srai lukuni bwskango wngwi thanai. Bo mane kormochari rok rang khe bo borok kasu je toni khe ADC government ni. Borok norok nijeno buji khna, khud mukhyamantri nijeno saka je abo technical problem, etodin technical problem wngya, tabuk tangwi o je o election gana o tangwi technical problem wngkha, abono 2 din ni pore, 3 din ni pore bai kai borok abono clear khai ri mankha sa, bo jaga technical problem, abo borok no officially je somoi changkai kormochari rok durbuk wngya diba, obo to agino borok sai mana nango, kormochari ni beton to je mas ni agami mas ri 25 tarikh no to borok release khai rio, tangwi ri maya abo. Kai nijini bethota no kai borok tangwi nije gosi naya. Bo khoroksa tribal mane Tiprasa hamkrai montri sing kha hwnkhe bo tamni hamkrai ni o rang beton salary no bo kasuna nang abolo abo tei tam sanai. Borok naio obo kebengmung je Tipra Motha rok problem wngwi bwchathun je tabuk bubagra ni twiphang bai je ADC government tongmani mo jwngjalo kwchaui lukurokni bwskango borok mwkhang songnani bagwi omtwi khlai tongo. Abo jesa chesta khai phano abo khai mangla. Chwng sara Tripura o tabuk jebabe khai Tiprasa bwchaui phaikha, sichaui phaikha, sabo kubui, sabo dophani bai samung tang, abo tabuk Tiprasa rok jotono nukbaikha. Ebong tini je bike rally mo kaisa sara Tripura kaisa message, tai khwnabo tai kaisa message chwng rinani thangwi tongo. Ang kha khlaio chini o message sara Tripura o joto sikla rokno, joto chini Tipra Mothani warriors rokno kha bwchari tisawano ebong kha srangwi bwcharinai hinwi chwng kha khlaio. Sir, norok no abo je lachiya behe hinwi salai mano, abo political ni phaising twi attack khailai na khe personal attack khailai norok abo? Abo bono swngkhe kaham wngnai, abo to ang je sana to sai rikha, abo no tai riya.